Dawtmi Pathian fanu fapa le hna, Rincu chan ni zarhhnihnak zarhhnihnak kan phan hna. Ulchan ni 40 kan kal lai. Nihin kan Pathian bia hlan ah zahan kan Pathian bia lei ka tlawmpal kir usih. Ulchan Pathian bia. Zahan kan Pathian bia nih zeidah kan cawnpiak kan ti tikah Bawipa Pathian nih mah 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 hna hi nan zulh lai. Nawlbia si maw? Mah hi nan zulh ahcun nan Pathian ka si lai i ka mi nan si lai timi biakamnak. A miphun sinah biakamnak kan theih hna. A phung le a lam le a nawlbia. Cucu thinlung dihlak, thazaang dihlak, sining dihlak in Pathian dawt. Cun innpa kha mah pum i dawt bantukin dawt. Cun a miphun asiloah a fanu fapa si khawhnak, cun an Pathian sinak Holh dang in ka chim ahcun a sang ngaimi miphun sullam ngeimi kha a si. Cucaah cun a miphun si awkah a phung le a lam a nawlbia kan pek. Mah hi nan zulh ahcun ti a si. Zan Bawipa Jesuh cawnpiaknak Mathai panga in kan rel kha. Zeidah chim kan ti tikah hlanlio cu nan ral kha va ruat hna u. Keimah nih cun ti si. An dawtmi va dawt u, nan ral va ruat u, keimah nih cun tiah a sangter. A nawlbia kha level hnim plate. Nan ral nan dawt lai, thla nan campiak lai ti si. Thlacampiak ti cu thluachuah pek u tinak si. Cun zeitindah bia kam? Hlanlio cu ka mi nan si lai, nan Pathian ka si lai. Bawipa Jesuh nih cun zeidah a ti ve? Nan ral nan dawt i nan ngaithiam i a caah thla campiak u. Cutin nan tuah ahcun Vancung i a ummi nan Pa i fale nan si lai tiah a ti. Cun vancung i a ummi nan Pa i fa timi sang tuk. Nihin chimnak kan hmuhnak vialte ah Pathian hmai ah zumnak ei chanthar in piangtharnak ti ko sih. Tampi kha kan thei hna, kan hmu hna. Sinain a biafang aa kawmnak cu khoika zawn si? A fa si awkah, a mi si awkah khoika zawn dah chiah? Na ral dawt ti si. Thlacam piak rih, thluachuah pek rih ti si. Cu lawngah vancung i a ummi nan Pa le i fa nan si lai ti si. A dang Baibal nih zei an chim hna? Mah hihi a fa sinak a biakamnak si. Cuahcun a har. A har ngai te ti ko usih. A har tuk. Ral va dawt ding cu. Atu zoh ko i vawlei ah kan pawngkam ah Laitlang hmanh ah innpa chakthlang hmanh innchungkhar hmanh ah Khrihfabu chung hmanh ah tufornak Satan rianṭuan na zong ti ko usih vawlei a kal ning i huatnak i theihthiam lonak ral a i sernak vawlei muisam seh Minung pawl i an i sang bik si. Mah bak kha ka fa si nan duh ahcun bantin si lai tiah a kan hal cang hi. Nihin ulcan kan phan hi. Ulcan hi zei a si? A fa taktak si awkah i tharchuahnak ni le caan a si. Cun vailam lampi kan zul hna. A tuar ngaimi Jesuh vailam put mi khi kan zoh tikah a ruang zei? Kan sualnak caah ti si. A kan dawt ti si. Kan caah ṭemnak in vailam a put, vailam cungah thih si. Mah khi nih khin tampi kha Thil a tuah, a sersiam. Vailam cung in maw ka pa zeidah an tuah ti an thei lo. Ngaithiam ko hna ti si rih. Cu vial nih hin Pathian fanu fapa le thinlung khi a thubik ah lam a hruai. Mah cu ruangah cun Pathian fa taktak ka si maw si lo, Jesuh hi ka ngei maw ngei lo ti khi a pe tahnak cu zei a si? Nangmah le nangmah kha i ruat law na rak ngaihthiam komi hna kha har liopi ah thintawi ding a fih ngai lio ah Bawipa fa ka si. Vailam ah hi thihnak in tlanhmi ka si. A sang tuk i dawtnak pek ka si timi konglam he hrambunh in na vun theithiam, na vun ngaithiam. Khi tikah Jesuh ka ngei ti khawh si. A dang lei khi cu amah khan chiat um lo. Bible zong nih a chim lo. Masa cu nihin vawlei mi tampi kan rilnak, kan tlunak, Pathian fa si ti lo awkah can tampi kan rak si tawnmi aa chiat. Nihin Kulchan Baibal nih ralringnak, tharchuahnak a kan pek timi zong khi ruat usih. Nihin Abraham a au. Abraham ti a au tikah Abraham khi a umnak cu Ur ti si. Ur cu amah le amah aa ṭhangṭhatmi, a puarṭhomi khualampi ti ko a si. Khi tikah vawleipi miphun vialte caah timnak khamnak ti ko sih. Mah timnak siman kimpi khi cuka Ur khuapi ahcun a duh lo. A thim hnga ding Abraham cu kal tiah hmun dang lei ah a ṭhialter. Nihin kan holh cun Kanaan ram ah a fial. Palestine ah ti ko sih. A lamhlat khi zaruk hlei sarih hrawnghrang ti ko sih. Mai ah. Mah ti khi a ke in a rak kal ko cu. Thla thum maw thla li maw si lai cu. Cun annih chan ah kanmah chan ah van ruat. Atu bak ah hin pakhat lamlam kal a him ti lo. Ṭihnung annih chan ah ruat. Ral tam tuk. Atu a kal laimi lamhlat tuk. Hoi le kawm le cuka khua ka phanh tikah cuka ah ka miphun um um hlah. Ahohmanh um hlah, theimi zong um hlah. A va phan lai nak hmun chinchin zeihmanh thei lo. Cuka lei cu hram ai thawh, a kal ngam. Zeiruangah a kal tinak zawn te ah khin tihin khuatlawn lio mi kan caah tingkhansa ni ko seh. Zeihmanh theih hngalmi um lo nak kal. Pathian nih zei chim, zei biakam, nangmah sinin miphun vialte thluachuah an si lai, nangmah kan thim ti sang maw? A thimtu pa khi a theih. Khitalei khi cu a thei lo, a thimtu pa khi a thei. Khi ruangah khin Abraham nih a miphun, a hawikom, a rualchan, a khua a rammi hna inn le lo um cang. Cu vial kha a rak kal tak khi si. Cun vun ral ṭhan u law, Abraham kha a va kal i zei pipa um rih lo. Fa zong hrin hlah. Saupi 80 90 tiang mah lam khi a rak kal. Nihin Pathian fale kan kalnak, kan khuatlawnnak ni le caan te hi Abraham aunak, kanmah hna i aunak, a ruang cu Pathian nih kan si ve cang cu. Abraham tefa kan si ve cang cu. Nihin kan kal liomi buah le kan khuatlawnnak te hi a chehchan ah zeihmanh theih lonak kan thinlung kan sining nih a phak lonak ni le chan te ah harsa tein khua kan saknak chan a um khawh tu lio hmanh nihin hmanh ni le chan ruang ah ti ko usih. Mah lio caan ah khin nihin Abraham rian a ṭuan. Hi Baibal ruahnak ṭhaṭha ruahnak a dong lo, a dong kho lai lo, a dong thiam lai lo. Abraham kan ngei. Pathian nih zeitin thil tuah ti khi Abraham kong nih tuanbia nih a kan cawnpiak. Baibal tuanbia vialte cu hmual a ngei. Baibal zeihmanh na thei lo ah degree um lo zong ah um ko seh. Baibal tuanbia, tuanbia, tuanbia in vancung ram tiang phak khawhnak, vawleicung ah Pathian lunglawmhter khawhnak, ṭhawnnak, fimnak vialte khi tling lak in a ruh a ngei. Cun Abraham tuanbia ah mah lamhlatpi, mah tar tiang in khuasaknak, cu vial nangmah sinin thluachuah vawlei ah a luang lai timi biafang. Cu vial kha Bawipa Jesuh a rak hrin tikah biatak a si. Cu thluachuahpi cu nihin Mithiang Paul nih Timote a dawt ngaimi a fapa ti ko si, ka fapa ti ko kha biatak in cun a rianṭuanṭi hawi ti ko si. A cawnpiaknak ah biafang a rak hmanmi te kha zeidah biafang a hman? Mah lio ah zei si? Timote siseh, Paul siseh, Matthew Khrihfa chan lio ah Khrihfa hmasa chan lio ah he tiah hremnak a rak um. Mah lio ah Timote zong thongtla a rak in ve. Hebrews 13 23 kha kan zoh tikah zeidah kan hmuh? Timote thong chung in na chuak cang, nan sin ka ra tikah ka ra pi te lai timi te um kha. Mah cun Timote zong zong ngakchia te tlangval no te mithiang pawl he evangelist thawngṭha bia phuannak ah thong a tla ve. Nihin Timote sin cakuatmi hi tha pek a kal ning hi vun ngai ṭhan u. Bawipa kong chim cu ningzak hlah, ṭih hlah. A ca i thongtla pa keimah zong hi ka zapi hlah. Pathian nih thazaang an pek ning in thawngṭha ca i ṭemnak in kha ngamh lehlam ko. I ngamh ko. Tha a pek. Hitin tha a pek lo ahcun khatalei in zeidah sui in si ah zeidah phan awk zeidah tlangval note caah zeidah oh ka chim ti lai lo a har tuk cang ka chuak cang lai fawi tu mah lio caan tak ah mithiang Paul nih tha a pek tawn nin a tha peknak cu nin kanmah ca zong si ve hi tluk har lio hi phan hlah ṭih hlah i zapi hlah Na zumhnak caah na sining na thongtlaknak maw, mi nih thangchiatnak maw, a dangdang vawlei lupui keisa keisa a wah wah ti ko si. Tha nga ko na lungrawk hlah seh ti khin a thapek na biafang hi a sang cemnak zawn a phan. Zeitin si? Pathian nih cun amah mi hrimhrim hi amah mi hrimhrim si awkah a kan khamh i a kan au, a kan thim. Zuzu mo amah mi hrimhrim si awkah a kan au. A man khi ruat sawhsawh si lo ti. Cun Vel a kan ngeih a ti. Vel. Cu vel a rum ning cu zei? Cu vel a rum ning cu Rom a ngan panga, a hme panga kan rel law zei deuh. A dawtnak in a thiang thlarau in kan thinlung chungah Vel thlarau laksawng a kan toih ti si. Ka se chin cha la ko no. A toih toih si. Ko hol in cun a siang a pe. Thalong da the ku tu i Jesu do tong long pi lai te. Tu i mi ta ne. အဲ့ဒါကြောင့်ဒီခက်ခဲမှုတွေဒီစိတ်ပြတ်မှုတွေအာငြိမ်မှုတွေအခုတကအာဗြဟံကဲ့သို့ခရီးအကြာကြီးသွားတဲ့ကိစ္စတွေအခုထိအစီခေါ်ရလို့ဟာငိုင်းတီမီဇောနခန် Velbawmnak a hliam in a hliam thinlung chungah tawi a si. Aw ka huat tuk, har tuk, remnak a har tuk, ngaithiam kho lai lo. Lungwa na ti na zon ah na thinlung chungah vel a hliam in a hliam an toih. ဖြစ်နိုင်ဘူးဆိုတာမရှိဘူး tinak si. A Pathian minung taktak sinak zawn ah. Cun khatlei in lam khi a hlat tuk, a har zong har, singkhawi chat tam. Khi tikah zeitin zeitin နေချင်းညချင်းနဲ့ဝါကြီးရမယ်ခါတဲ့ခါတခါကျွန်တော်တွေ့တတ်တယ်။ဟိုစိတ်တက်ကြွပြီးတော့စင်ပေါ်တက်ပြီးတော့ပြန်ထားတဲ့တေခံချက်kan betua ko hnga chan chan ah vawlei ah um tawn. Rau hlan ah a tlau than khi thlaici bia ni bia kong kha ko cu lung lak ah a tlaumi hling lak ah a tlaumi rau hlan ah a zum hi thukpi a kal kho i ni a lin tikah a ro ṭhan e a thi ṭhan e timi phun kha Cilo ah lampang ah a tla i van vasa nih an ra in ei timi phun kha makha vasa le thlaici kong sinah zumnak Pathian mi nu mi pa kong a si kanmah kong a si. Curuangah mithiang Paul nih zeidah kan cawnpiak? Khi bantuk lamhla ti kan kal lio ah zeitin kan kal lai timi khi Mithiang Paul cawnpiaknak Filipi pathum a biatlangpi kawltung ah tlinak ti kha. Kawltung lei ah ka tli a ti. Kawtai, kawtai. Hi thil ah hin ka tlamtling cang ti a si lo i ka tlamtling cang ti zong a si fawn lo. Ka phan rih lo a tinak si. Cun sihmanhsehlaw a ka ngeitu cu Khrih kha a si cang caah cu thil cu ka ta a si khawh nakhnga kaa zuam lengmang. Abraham khuatlawn a hlattu aa zuam. Israel Egypt ram in khan khuatlawm kum 40 sau tuk kaa zuam lengmang. Ka u le ka nau hna, cu thil cu ka phan cang tiah ka ruat hrimhrim lo. Zoh ti mu. Sihmanhsehlaw tu thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh in hmailei thil panh i zuam kha a si. Hnulei na zoh ahcun a ka huat, ka thang ka chiat, ka cin lo. Hnulei nan i me paoh can ah a hnawsiat tam. Mithiang Paul nih hnulei hnulei mer hlah ti si. Hmailei tu ah ban kaa zuam a ti. Ruahchannak a dong kho lo mi nunning dirhmun dirhmun a si. Nin kan thu kan ril ti can paoh ah hnulei kong nih an tuah. Lot nupi cu hnulei a mer i cite lungtumpi ah chuak. Cun Pathian le zumhnak ah hin hnulei mer khi khun pek lo. Cun sim rih, cucaah kawltung lei ah cun laksawng hmuh awkah khan ka tli i cu laksawng cu Pathian nih Khrih Jesuh thawngin cunglei nunnak i a kan kawh hi a si. Kannih thlarau lei in nutling patling a si cangmi hna nih cun kannih kan tel chih ve hi nutling patling a si cangmi pawl nih cun kan lungpu ning cu hitihin kan si awk a si. David hi kutai kan thi lio ah punghman tein lungrawk lo tein hnulei kong cu tluk ruat ti loin hmailei tu kha ruahchannak he khi phun khi a kan siter duh a kan sawm. Asinain ruahning phundang a ngeimi nan um ahcun hi bantuk nan ruah lo ahcun tinak a si. A dang phun ruatnak a um ahcun amah ruahnak si lo cu cu. Pathian nih cucu an fiangter piak ko hna lai. Amah nih a fiang ti lo. Pathian tu nih an chimh te hna lai a ti. Cun a zei a si hmanh ah pa ve khikhi atu tiang kan zulmi phung ning in hmailei ah kal ko usih. A kan sawm. Mah ning tein kal ko usih ti. Makha mithiam pawl i chingkhat pawng chingkhat nih khika lei khua tlawn lio ah kawltung lei ah vancung lei ah khamnak lei ah Maca cun ngaithiam u, nan ral hna va daw u, har tuk. Dusa tein kawltung lei tlinak zawn ah khi hna pawl khi a si. Khi thaizing marathon khi khi si lo. Nan nun nan kal lio ah phunphun na tawnmi zeizong vialte ah khin a kan cawnpiakmi a si. Cun nihin tlangthiang cungah hmelchunhnak muisam aa thleng ti a si. An va khar tu ve cu ka thi lai, uktu pawl, hruaitu pawl, cathiam pawl, Farasi pawl nih an ka thah lai timi Bawipa nih a rak chim caan an sehpiat tuk. An lamkal an khuatlawn a tlamtling ti lo. Au, zultu pawl, hleimi pawl. Maca cun a zi pawl a herh cang. Bawipa nih zei tuah? Ra u, a zum cemmi pathum. James, John, Andrew. James, John, Peter a si. A au hna i tlantiang ah lianngan sungpernak ningpi in a hmuhsak hna kong nih a si. Khi tikah an dam ṭhan hna, an ṭhawng ṭhan hna. Hnu ahcun Peter hna cu maw Peter cakuat pahnih kha rel law a kal ah kip ah u le nau aw kan mit hrimhrim nih tlang thiang ah mui a sam a thleng lio ah kan bu bak a si. A cia tasin saka nih ma ho bu a ti duhnak a si. Bu dai tui tlang thiang cungah Bawipa taktak a si. A ti len tawnnak a ti ti khannak kha an dam ṭhan, an ṭhawng ṭhan, an zum ṭhan hna. Nihin Abraham bantuk nihin zultu hna kha a rau hna i an rak zul hna i minu an sinak ah an i tawnmi vaivuannak tampi ah Bawipa nih khuaruahhar lianngannak a hmuhsaknak khi nihin kan kal lio ah a um tawn. Bawipa nih ka pek. Hi cu ka thil sining nih a phan kho lomi si. Pathian thluachuah a si. Kan ti tawnmi kha thluachuah pakhat hnu pakhat rel kan ti tawnmi kha hla kan sammi kha a um. Cu vial kha na thawngṭha bia a si. Cu vial khi na tharchuahnak Pathian he nan i pehtlaihnak a si. Ca cu nihin mithiang Paul nih Timote amah nih si awk taktak ah amah nih hrimhrim si awk ah kan au kan thim. Thihnak in a tho ṭhan, a kan tlan timi a sang bikmi biafang a harsat lai cang. A fapa Timote rianṭuanṭi hawi thongtla hna in siseh, a dangdang tufor hna in siseh, a ṭhatter chan ah biafang sangsang cemmi Jesuh sining in thawngṭha bia in tha a peknak kha na ruat hna usih. Kan sining vialte ruat tawn hna usih. Bawipa nih a ka umpi timi kha i sengchah ko usih. Cu vialte cu mah mah hi nan zul lai mu. Nihin Jesuh nih cun nan ngaithiam lai mu, nan dawt lai mu. Khi tikah vancung i a ummi nan fale nan si lai timi biafang he nihin ulcaan kal hna usih. Ulcaan cu Bawipa he i tawn caan, vawleipi hi Pathian nu fapa hna nih thluachuah tampi kan lak caan ti ko sih. Cu vial caan thiang a si. Ninga fatin rak chuak u. Ni nga fatin Jesuh ihnak ah i hrawm u sih. Khi nih khin kan ti lai. Bupi chungah rosung bik tampi kan ti nak zawn ah vailamtah lampi zul hi pakhat a tel ve. Khi lio caan te ah Jesuh infaknak i hrawm cu nih a kan hruaimi thlarau lam nunning zul tiah khin al khawh a si lomi thlarau caah rumnak le ṭhawnnak khi nihin ruat ṭhan usih. Thlacam in Bawipa sin zong hal usih.